ken ka. Binuad kan sa bali akatetek mo itan. Nalawlawag kumano ipudnon kanyang piyag ko. Takno na mo si aramid ko ni ka. Sorry mahal, pasensya ang lakuman. Taawan namin ilog tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paikitid agek partay SIM card na ay nagrigat biyag sa saade ita. Nagrigaten, ayano mayadayo ka, mayadayo, itinapategen ka. Di mas baalan, nga iliw puken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagrigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo, itinapategen ka. Di mas baalan, ngayon puken ka, ket iti cellphone, tayo parik na. Ay nagrigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo, itinapategen ka. Di mas baalan, ngayon puken ka, ket iti cellphone, tayo parik na. Ay nagrigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo, itinapategen ka. Di mas baalan,